jolonu nga somol akan na tua patu pati-pati palau gai bisi panganon. Jala satro di sadarion saya kurang dopet dito baon na patu pati-pati pa gai bedalan ningolu. Alalako do di gadis tu aka pardala-dalan. Nuaing godang doa kapar boniaga na manggadis tipa-tipa di Tobaon. Lumobi akapar boniaga na di topi dalan na adong di kota Porsia silimbat lagu boti doho balige. Tipa-tipaon di gadis tu akapar dalan-dalan na romar meyam tutuba. Manang tu aka pangarato molo sangga mula tuhuta. Di desa Marom kecamatan Uluan Kabupaten Toba adong dope aka ina na patupa tipa-tipa laho dalan ningolu. Tipa-tipaon di patupa sian emena masak ale jumulu ma di rodam saha tutulu ari. Dungi di pahoring laho pasiding emena lapungon. Dung sidung disaring di sauk mamuse eme sape mahiang jala dung sidung imuse di duda matulosung. Sidung di duda di PR mamuse dohot aduri, dungi pe di pamasuk tu kaleng laho di gadis tu berniaga. Oh iya, ini dari padi yang matang. Nah, sudah padi yang matang dari sawah, siap diambil sawah, dijemur dulu. Siap dijemur, direndam atau 3 hari atau seminggu. Nah, siap direndam, baru digongseng. Siap digongseng, udah matang, baru ditumbuk. Siap ditumbuk, baru ditampilah. 1 minggu dapat kami 10 kaleng padi. Udah bersih dia tipa-tipa 6 kaleng bersih. Kami jual lah ke pasar. Per kaleng 250. Manghiuton na torangan ni nasida siya 10 kaleng eme olo dapot ni nasida 6 kaleng tipa-tipa. Jala laku do di gadis nasida tipa-tipa on 250.000 sakaleng. Sian Toba TV mabari tahun.